everyone, let me introduce myself. My name is Desi Melani. I'm from 6E class. I'm a student of English Language Education. My register number is 181-202-1168. So today I would like to present the interpretations about the video on YouTube entitled The Truth of Mobile Phone and Wireless Radiation. So let's get started. Okay, let me share the screen first. Thank you very much, Dean Mariels. I'm honored to be here. It's a privilege to see so many of you. I must say I'm thrilled to be at this great university, which has a tradition of open and democratic discussion, and I look forward to having a frank and full conversation, as we say in the diplomatic world. Terima kasih banyak, Dean Mario. Saya merasa terhormat berada di sini. Suatu kehormatan untuk melihat begitu banyak dari Anda. Saya harus mengatakan bahwa saya senang berada di universitas yang hebat ini, yang memiliki tradisi diskusi terbuka dan demokratis. Dan saya berharap untuk melakukan percakapan yang jujur dan penuh seperti yang kita katakan di dunia diplomatik. Because the issue I'm going to talk with you about is there isn't one truth, of course. Truth is a relative term. At one point, the truth was the world was flat. When we talk about truth in science, of course, it's always relative. But there Karena masalah yang akan saya bicarakan dengan Anda adalah tidak ada satu kebenaran pun. Tentu saja kebenaran adalah istilah relatif. Pada satu titik kebenaran adalah dunia itu datar. Apa yang kita bicarakan tentang kebenaran dalam sains tentu saja selalu relatif. There are now more than 6 billion cell phones in the world today, 8 billion wireless transmitting devices, more than 50 billion are anticipated to form the Internet of Things, and we have to recognize that we don't know a lot about the public health and environmental effects of this form of radiation. Tetapi ada sekarang lebih dari 6 miliar ponsel di dunia saat ini, 8 miliar perangkat transmisi nirkabel, lebih dari 50 miliar diantisipasi untuk membentuk Internet of Things, dan kita harus menyadari bahwa kita tidak tahu banyak tentang kesehatan masyarakat dan efek lingkungan dalam bentuk radiasi. You've mentioned some of my career. I won't go through this in any great detail, but I would say to you that probably the most important thing I did, and I see many people in this room aren't even old enough to remember it, but a long time ago, you used to have smoke on airplanes. People could smoke tobacco on airplanes. Ini Anda secara singkat, Anda telah menyebutkan berapa karir saya. Saya tidak akan melalui ini sama sekali dengan detail yang bagus, tetapi saya akan mengatakan kepada Anda bahwa mungkin hal terpenting yang saya lakukan, dan saya melihat banyak orang di ruangan ini bahkan belum cukup umur untuk mengingatnya, tapi dulu ada asap di pesawat, orang bisa merokok di pesawat. And I was involved as a young scientist in the committee that actually reviewed the data and recommended that there be no smoking on airplanes. You may be shocked to hear that it was even a question for science at the time, but it was. And when I look at what we know now about mobile phone radiation, I see some very interesting similarities, because there were a lot of questions that were raised about the safety of tobacco on airplanes. Dan saya terlibat sebagai ilmuwan muda dalam komite yang sebenarnya meninjau data dan merekomendasikan bahwa Anda tidak boleh merokok di pesawat terbang. Terkejut mendengar bahwa itu bahkan pertanyaan untuk sains pada saat itu, tetapi itu adalah dan ketika saya melihat apa yang kita ketahui sekarang tentang radiasi ponsel, saya melihat beberapa kesamaan yang sangat menarik karena ada banyak pertanyaan yang mengangkat tentang keamanan tembakau di pesawat. They were in fact legitimate questions, things we did not know. There are a lot of important questions to be asked about mobile phone radiation today, without any doubt. But the reality is we're not asking those questions. And with the exception of some researchers here and elsewhere, very little new research is being done in this field.
So it's a thrill to be here because Australia has been a leader in research in the field of electrical engineering and its applications to medicine, doing some of the most exciting work in the world and funded by institutions around the world, including the US Department of Defense. And I've worked at some of the top institutions in the world in science. Dan mereka sebenarnya pertanyaan yang sah, hal-hal yang kami tidak tahu, ada banyak yang penting. Pertanyaan yang harus ditanyakan tentang radiasi ponsel hari ini tanpa keraguan, tapi kenyataannya adalah kami tidak menanyakan pertanyaan itu, dan dengan pengecualian beberapa peneliti di sini dan di tempat lain, sangat sedikit penelitian baru yang dilakukan di bidang ini. Jadi, sangat menyenangkan berada di sini karena Australia telah menjadi pemimpin dalam penelitian di bidang teknik elektro dan aplikasinya untuk kedokteran, melakukan beberapa pekerjaan paling menarik di dunia dan didanai oleh institusi di seluruh dunia termasuk Departemen Pertahanan Amerika Serikat. Dan saya telah bekerja di beberapa institusi di dunia dalam sains. And so when I first thought there could be something wrong with mobile phones, I actually owned 3 phones at the time. I own 2 now. And everybody has to downsize a bit. And I didn't believe there was a problem, and I thought if there were a problem, I would know about it because of course I knew all about what was important in science. Dan jadi ketika saya pertama kali berpikir mungkin ada yang salah dengan ponsel saya, sebenarnya memiliki 3 ponsel. Pada saat saya memiliki 2 sekarang, dan semua orang harus berhemat sedikit, dan saya tidak percaya ada masalah, dan saya pikir jika ada masalah yang saya akan tahu tentang itu, karena tentu saja saya tahu semua tentang penting dalam sains. Well, I was wrong. I liked the fact that I could call people or actually send them messages and expect an answer at all hours of the day, and found it kind of fun in the beginning. And when somebody said to me there could be a problem with this with our health, I said, oh, don't be ridiculous. Saya salah, saya menyukai kenyataan bahwa saya dapat menelepon orang atau benar-benar mengirimi mereka pesan dan mengharapkan jawaban setiap saat, hari, dan merasa itu setiap hari, dan merasa itu menyenangkan pada awalnya, dan ketika seseorang berkata kepada saya mungkin ada masalah dengan kesehatan kita ini, saya bilang, oh, jangan konyol. If there was a problem, I'd know about it. Well, I was wrong. And what I now know is that information is being sent to people routinely to give them safety information. I'm going to ask you to help me out here by looking at how many of you have an iPhone. Now, I assume you didn't all turn them off. So, for those of you who have an iPhone, would you raise your hand again? I'd like you to share with your colleagues. So please go to the settings on your phone, all right? Please take a moment and nod when you've got there. Jika ada masalah, saya akan mengetahuinya dengan baik. Saya salah, dan yang sekarang saya tahu adalah bahwa informasi sedang dikirim ke orang-orang secara rutin untuk memberi mereka keamanan informasi. Saya akan meminta Anda untuk membantu saya di sini dengan melihat berapa banyak dari Anda memiliki iPhone sekarang. Saya berasumsi Anda tidak semua mematikannya, jadi untuk itu yang punya iPhone, tolong angkat tangan. Saya mau kamu share dengan rekan Anda. Jadi silakan pergi ke pengaturan pada telepon Anda. Tolong luangkan waktu sebentar dan mengganggu ketika Anda telah sampai di sana. All right. And be prepared to share. All right. Go to settings on the phone. Got there? All right. Now get to settings. Now go to about. I'm sorry, you have to go to general first. There's a mistake here. You have to go to general. All right? Under general, under settings. Then go to about, which is at the top. You got there? About? Yes? Okay. Now.
Baiklah, dan bersiaplah untuk berbagi baik-baik saja. Buka pengaturan di ponsel Anda, dapatkan ada baik-baik saja sekarang, masuk ke pengaturan. Sekarang pergi ke tentang, maaf Anda harus pergi ke umum dulu. Ada kesalahan di sini, saya harus pergi ke general, baik-baik saja di bawah umum, di bawah pengaturan. Kemudian pergi ke tentang, yang ada di Anda sampai di sana tentang ya oke. Now you have to scroll all the way down to something you don't normally see, called legal. You got to legal? All right. Now click on RF exposure. Now you can read it later, but it's basically telling you that you need to know that you cannot keep the phone directly next to your body without exceeding the as-tested exposure guidelines. Sekarang Anda harus menggulir ke bawah ke sesuatu yang tidak biasa Anda lakukan. Lihat yang disebut legal. Anda harus legal. Sekarang klik pada paparan RF. Sekarang Anda dapat membacanya nanti, tetapi pada dasarnya memberitahu Anda bahwa Anda perlu tahu itu Anda tidak dapat menyimpan telepon langsung di samping tubuh Anda tanpa melebihi pedoman paparan yang telah diuji. And by the way, the iPhone does it. I happen to know how to find it on the iPhone. I'm just learning the Android system myself. But all smartphones come with some information that basically says, don't keep the phone in your pocket or you will exceed the as-tested exposure guidelines. Now, how many of you knew that before today? Well, this is a very well-informed audience relative to others. I want to thank Dan bagaimanapun juga iPhone melakukannya. Saya kebetulan tahu cara menemukannya di iPhone. Saya sendiri baru belajar sistem Android, tapi semua smartphone datang dengan beberapa informasi yang pada dasarnya mengatakan jangan simpan telepon di saku Anda atau Anda akan melebihi exposure yang telah diuji pedoman. Sekarang, berapa banyak dari Anda yang tahu bahwa sebelum hari ini, baik ini sangat baik, audiens yang terinformasi relatif terhadap orang lain. So, okay, that's all the interpretation video about the video entitled The Truth About Mobile Phones and Wireless Radiations by Dr. Devra Davis. Thank you.